Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi nobi sunna zibá niki embucor mazé boiccé buli hoiyóre, tuáñra gat zibá niki deikkó, híba ki furan gat náki noiya gat? Híba gat híbar bútore nise soó sai, gom gorí kéyal gorí soó sai. Híba furan de asé, anáile gáñthi táthi félai giyé de héndilla gat óibo, furan gáñthi, giya furan gáñthir mazé, furan gáñthir zaga óibo. Toi íba de noiya meçi kuijjé de no. Furan hondilla gas gus héçe bútore hosara mosara asé no dehór. Te iín tará de asé, nesili madde, uti accíl de thúnkin. Ibá uggúa tará polisi banaiyé de. Polisi banaiyé de, polisi banaiyé de. Añára fathi banaiyé de, ibá larái goijjé en hoibolla polisi banaiyé de. Ítara larái goijjé de yó no, Mog bagilloi mukabela goijjé de yó no, tará zaga héndilla zaga zaiyóre hána gana hodún kessú fúçaiyé. Toi fisóttu Mog bagi zettót mazé loraiyé, tará de aiccé héddur. Ín polisi. Ín kessú no de hotá ín. Ín golot óibo hotá. Ebe tinúa mille de ói, híyan no zano. Tinúa miliyóre gil diya. Tarár moksód ar dilla. Te hétolla báiyain, te héçe bout manúic asé de no, alhamdulillah, añárar hókkor báiyain asé de no héçe. Sairi zone tará ki gorér, ki no gorér. Toi ín kessú no de hotá. Mog bagilloi larái goille Mog bagittú, Mog bagir torfóttu elan ówa foribó. Larái goijjé de ki, hon hísab gorí larái goijjé? Tará zodi héddur morot óile cóhid óibo né? Honó mocuwara sára, añára uggúa fathi, añára marir, añára falana gorir, ín hodún besakina hotá, besakina awaz. Te hétolla báiyain, beggún kéyal gora foribó. Nobi sinna awaz dedde gañtor bútore goliyóre, embuc zibá niki loiyé, híba ki noiya ki furan soó sai, gañt íbar tole hosora hodún asé soó sai, furan hosora, fata uta hodún asé soó sai. Ín baha foribó, te ín kessú no. Ítara guli fúçaiyé de ín ói, enne fúçaiyé de ín. Ó duniyaire deháibolla añára maijjí, falana goijjí, dosana goijjí buli hoi. Ó tabbe duizon accíl de, dalal duizon accíl de, híine goráiye de ín. Polisi ín banaiyé de. Ín baha foribó. E hottá bad dileyó iman besi féler, e hottá bad dileyó din besi féler, eé? 1000 tiañ dileyó besi féler. Endilla, endilla goródde manúic beci asé. Onorá báiyain híin les goró. Manúiccún les goró, híin óilde añárar ducmon ókkol. Ziín mustakim táiba, onorá kamiyab, duniyai faiba, akérato faiba. Ziín besakina gorór, íin hálak ói zaiba goi. Añára fottín hoóidde onoráre. Íinor uore báfa foribo, amol gorá foribo. Zodi faródde óile kamiyab ói zaiba, no faródde óile nakam óiba. Onorá Dilma uidda zibá niki hoór, híba zeto bála óibo goi, híba Bormar dalal, Mogor dalal. Tuáñra híbare fúlor sora gola di zibá niki daháiyo, kiyólla daháiyo de? Foicá loiyóre goijjó de. Íte foicá diyé, ende ende goijjó de. No, mogor tuáñra hálakit magiyó goi. Duniyai háiyore ahérat háraiyó. Añára koumor bútore koum, añára Mog Bormare hóran no hoóir ehón. Turáddin hodún nastik boinno diya manúic inore hórak goijjé, tuáñra añáráre hórak goijjó de. Koumore zulum goijjó de tuáñra. Besakina goijjó de tuáñra. Koumore nesnita háraiyé de, lefelaiyé de tuáñra, tuáñrar duara. Tuáñra abar rifujir mazé hé manúic inore fúlor sora golai dódde sujje natanzar bolotor fuain ókkol. Hé? Kiyólla dódde? Kiyólla dódde hoiddé? Ín zedún fathi, dhaháit, fólana, dosana nam diyé, beggún bodmací íne di diya. Rohingya dalal ókkole diyé de. Iínoré onora muúmikká nozor di soó. Koum de gumra giyé goi. Koumor hotá hoó no forer. Alem, zalem, mastor, beggún besa kina. Foicá dile hailla tor, foru mor. Héndilla ói giyé. Zomin húda besi felibo tará. Foicá faile. Maa boin húda besi felibo. Héndilla ói giyé de koum. Torika loiyóre onora amol loiyóre no dehón né. Basi no faribá honi. Honó ki basi no faribá. Sóiyi ói zagói, toba goró. Toba gorí, muúmikká sóiyir uore aibálla bóli kucíc goró. Toba goillé Allaye beggún maf gorí di féle bóli hoór. Hé? Híyanor uore iman aní, beggúne toba goró, musolman ó, beggúne ek rosí dóri. Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, zibá asé, híbar mazé juri zogói. Zodi ham goittó mone hoó de óile. Ham no goittó mone neçi táko rifujir mazé. Neçi neçi hábar tó no tuáñra. Duha, duha maincór fúañti uçí, duha awaz no diba. Allar waste. Zibá sóiyi asé, ibáre takid goríba. Ibá hon dorojar manúic. Takid goríba. Rohingyare honikka ar besi no faribá. Kiyá? Rohingya hókumot ehón Arkanor zominor mazé Arkan Rohingya Salvation Army hókumot, tuáñra no buzó de. Dalalir fisé foriyóre tuáñra gumra ói giyó de. Gumra zettót ói giyó, tuáñra bála hágan dinna sóiyi gán no siníba. Ziyán naformani asé, ziyán gumraiyot asé, kufri asé, híyanor uore zaibo de. Tuáñrar imanore tuáñra mizan no. Hétolla báiyain, ín torika beggún félai dógoi. Toba goró. Musolman ó. Zedin musolman ói zaiba goi, tuñí zettót pak ói zaiba goi, tuáñra zomine dháibo. Añí tuáñrare, onorare fottí hoiddé no né. Mujahéd tuáñra banai no faribá. Mujahéd bana de no, mujahéd bone de. Mujahéd bana de no, bone de. Tuáñra foicá diyóre mujahédor nam di hómot háile gol. Sai hoó sai. Hómot háile mair. Hé? Tuáñra yá Bangladecór mazé, Bangladecór hókumote tuáñrare ehón yá honikore honó sáñt no dibó. Tuáñra dhahaitore sáñt di di híyanor azab tarár uore foribó. Tuáñra dhahait banaiyé hone, e dalal ókkole foicá di diyóre, BDR ókkol kini loi loi, BDR ókkole test di diyóre, ín dase dhahait ókkol banail di. Partir nam diyóre dhahait banail di. Rohingya hoó de íba, íba mumenor jamaat. Naformanir jamaat no íba. Ítarare honódin tuáñra kessú gorí no faribá. Rohingya koum íba zulum háite, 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 háite. Hone ki goríbo de hín malumat ó koumottún. Hone ki faida goríbo de, ki bálai goríbo de. Bangladece ki goríbo de, ki no goríbo de, hín koume zane. Tuáñra dhahait ókkole ki goríbo de, ki no goríbo, beggún zane. Zani baade yó Arkan Rohingya Salvation Army ye kobi kobi honótte honótte kura átol loi dahá dekó na. Añára bicí gorom ói zaile goi, kura engori átol loi dahá, ciyari kura. Tuáñra gorom no óiyo, ki hoó de icára? Tuáñra gorom no óiyo, hím añára átor muçor mazé zedin dóriyum, hedin beggún ficí felaiyum. Héen hoó de dekó na? Etolla tuáñra foicá loiyóre zindigi koumoré besibolla amottú uggwá torika loiyó, dilmar moiddé aní, uikkáre uikkáre aníyóre, onora wallahil azim honó dilmar moiddé basi no faribó. Tuáñra zitará niki tará support goré, tuáñra basi no faribá. Kessú kessú iyót asé, dolil dódde, dilmar moiddé bála gorér, fólana gorér, hone hoódde hín bála gorér, hoiyé de hone hoódde. Híte yó bes biyari, híte mone hoilé ki óggoi? Dhoóñr alem óggoi, híte yó biyari. Añárattún sáf manúic koumor bútore basíyore luwa foribó de. Zibá imandar fakka, hé manúic íba loiba de. Íba cáh íbattú elóm no tákbo. Añárattú yá só, alhamdulillah, midiya óiti, safarator manúic óiti, agagura duñrodde manúic óiti, beggún toiyar ói giyé de Ruáingattú. Ruáingar dec loiya hókumot zedin kaim óibo, ekkán awas loiyóre, awas olla bóri de. Hédin Ruáingar hókumot onorá dekíba. Añára hánna gane tuáñrare awas didi niki? Iín rait din Allar áte, Allar hañsé dua gorí gorí aró fañs woktiya nomásor mazé estahara gorí neçi de. Añárar honíkka hoó de no. Iín Allaye hoó bad de. Hétolla Allar waste tuáñra nafak ham, gulami ham, iín félai diyógoi. Insán bonibálla kucíc goró, koum bonibálla kucíc goró. Allah beggúnore hedayet douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.